Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Palibe muntu amene anganene pano kunena kuti no atha kukonza church kwa myezi iwiri yokha zinthu nkuchita bwino church chimene chinaonongedweratu. Kulibe muntu amene angabwere pa myezi iwiri dziko limene limalamulidwa ndi aburutu avivivi asadziwa anthu amene chitukuko chawo chinali kutimkhapa ife, kutimanga ife, kuba ndi kudya zindalama za Malawi. Chitukuko chawo chinali kumangopereka mayina zipatala zimene anamanga Professor Arthur Peter Mutharika ndi zitukuko zina. Chitukuko chawo chinali kulimbana ndi APM komanso anthu amene timawadzudzula. Nimafuna ntero kuti dziko pa 5 years linaonongeka, linafika pa mphusi, limanunkha, linavunda kufikira paja ponena kuni madona amathawa, maiko amasamuka mdziko lino, tinayamba kusalidwa, makampani amasekedwa, anthu ntchito anayimikidwa kusatira kusakajidwa kwa forex mdziko lino. Now chinthu chimene wachiononga iweyo wanyeramo mmene momo ndena alowamo kuti akonzemo, iweyo zikayima kuti yaikoma manyinda nyeraja kununkhabe, yaikoma zija zimene ndaonongera nyumba zizija bwanji simukuzichosamo. Ndiwe mbuzi, ndiwe chitsiru cha munthu. Nimafuna ndiyankhule motere kunena kuti pa 5 years chakwera ndi anthu achi aononga dziko lino, anaononga dziko lino, analisatsula dziko lino, anaba zindalama zimabiliyoni zochuluka mdziko lino, anachita zinthu pa 5 years. Pa 5 years taona zikwanje amalawi tikukhapidwa masana. Pa 5 years taona zinthu zambiri, ndege zikugwetsedwa, anthu athu atsogoleri athu kumafa mopanda kufunsidwa komanso nkumawapeza nzika za dziko lino. Pa 5 years taona forex ikutheratu ku dziko lino, mafuta kulibe, zinthu zisafika posokonekera, mafuta kumangopezeka masiku awiri. Ndikunena pano Professor Arthur Peter Mutharika ali bize kupanga restore dziko lino. Amalawi anzanga, mafuta amene amasowaja pano vuto la mafuta latha. Ndikunena pano dziko lino kwalowa matruck, matankala ochuluka kwambiri dzana amafuta amene no amalawi adzigula atutidzienda mopanda kukayika, mopanda nkhawa. Nimafuna ndisanachoke pa nkhani imene ndipemphe boma kuti liyang'anisise kwambiri anzathu matransporter maka ama minibasi kuti chikwezereni mafuta chifukwa choti amagula pa black market. Lero mafuta ali bwino pena paliponse mafuta sakutsowa, amalawi kudzunzika mayendedwe chifukwa mitengo imene anayika chifukwa choti amagula mafuta pa black market ndiyo mweyo pakana lero akungokwedza. Wina aliyesa kumakhala ni mtengo waje, dziko likuyenda benga timene imayendera nthawi ya chigawenga zija zimeta zipitikisa zija. So ndimafuna ndipemphe iwo amene ali ndi kuthekera kuyang'ana kuma minibasiku, kuma basiku, kuma transportiku, kunena kuti no akhale ni mitengo yeni yokhazikika, ndipo pakhale lamulo lokuti wina aliyense asamapange mtengo payekha numavulaza zika za dziko lino kuti kumapeto kwacho zizitukwana APM ngati APM ndi amene akutulisa mayendedwe pansewu pamene mafuta akupezeka pena paliponse. Ukoko ndimafuna ndingodusa ndisana iwali. Amalawi anzanga, ndimafuna ndiyankhule chonchi. Chachiwiri, uthenga wanga upite kuboma pansi pa ulamuliro wa tate mkulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti judiciary yathu sili bwino, judiciary yathu ili compromised, judiciary yathu ndi ija imene pakana lero ija imene ikupitirira kupanga select justice. Ndimafuna ndipemphe Your Excellency pamodzi ndi akuluakulu nonse kubomaku
kuti muyang'anisise judiciary yathu. Kunalowesedwa nkhunguni zikuluma anthu, kunalowesedwa nkhunguni, kunalowesedwa abemberezi, kunalowesedwa zinthu zoluma chiswe. Sizingasinthe, demokrasi yathu singakhazikike, mbava sizingaseve, anthu amene amakhapa anthu ajasanga seve. Lero lino akupitilira kumanyamwa, ndimanena kuti ife tini ndalama, ife sitingakhale ku polisi, ife sitingamangidwe, majaji tikwadziwa, ali kumene kuti anakweza ndi Achakwera, anakwezera sala la Achakwera, anadziwana nawo, amayimbira foni. Zafika panena kuti zigawenga zokupha, zigawenga zimene zimakhapa anthu, dziko lonse likuona, zigawenga zimene zimakhapa anthu, zuwa likuswa mtengo, apolisi aliko pomwepo, asitikali ali pomwepo, ndikumanyamwa, ndikumatukwana, ngumana uli majajiwo akuziwa so ntchito yawo, chifachana anakwezedwa, chifachana anayikidwa pamene paja, sanga idzunze Malawi Congress Party. Tamunimvesesa kaya, utenga umene uti upite kwa inu, ku Ministry of Justice, a Minister of Justice, muchiziwe chimenechi. Your Excellency sir, chimenechi muchiziwe, anthu akutukwana kopi, anthu akuyangula kopi, kuna kuti APM sanga sinte china chilichonse maka mwina mwache kukalamula kuti ifeyo tikakhale kundende, kapena ife tisatuluke pa belo, chifukwa kuti ife nafenso taponda nyala, dziko lino ndi lathu, ifeyo sitingapangidwe chipongwe, ifeyo sitingamangidwe. Zafika pona kuti azikaderera boma, ndimafana ndiyankhule chonchi. Kuna kuti zonsezi molingana ndi kafukufuku wa ine ngati game changer, ku judiciary kukuli matuvi, ku judiciary kukunaonongedwa, kuli majaji amene kumachita kumanena kuti no kumakambirana, kumanena kuti no ifeyo tikangoti tamangidwa, injection ikatengedwa kwa jaji wakuti zikutheka, ifeyo tikangoti tamangidwa, belo ikatengedwa kwa jaji wakuti zikutheka. Apolisi amene atithandizire kuna kuti zinthu zonse ziyende bwino ndi awa zikutheka. Ife zimene tili nazo. Ndimafuna ndiliuze boma langa lonunkhira, boma limene Mulungu alisankha, boma lobwera ndi madaliso a mvula, boma limene likugwira ntchito yobwezeresanso zinthu mdziko lino, boma la Professor Arthur Peter Mutharika, kuti tiyeni tigwirane manja, tiyeni tonse tigwire ntchito ngati Nyerere, tiombole dziko lathu. Anthu amene ali ku judiciary aunikidwe, kuyambira Chief Justice ndi majaji ena, we know them very well. I know kuti inuso akuluakulu athu nduna za boma, akuluakulu achipani, mukwadziwa bwinobwino tamilewa. Please do something. Pamene no mukutsintha zinthu kuti dziko lino itabwereranso ku democracy. Chigawenga chizigamulidwa, okuba azigamulidwa, anthu okhapa azigamulidwa, olakwira lamulo agamulidwe according to mmene iye wachitira zinthu zache, olesedwa pa belo asatuluke pa belo. Inu mulandu okupha, mulandu okhapa, mulandu wa criminal, munthu amene sakuyeneka kukhala ndi mtendere azichita tutukwana kunja kuno, akuyeneka kumalendera muno ndithu ndipo afinyidwe. Pempho la Malawi kwa inu a president pamodzi ndi boma lathu ndilonena kuti milandu ya anthu onse amene anaononga dziko lino ikhale ndi majaji ake ndipo ichite changu. Amalawi atopa kumaona anthu andale sakutchajidwa, akumakhala nkumayenda, milandu yacho kumangothera mabelo, milandu yacho kumangotilelalowa atuluka, achajidwe, zipenanama zitengedwe, zigulisidwe, mankhwala akagulidwe, fetereza akagulidwe, chimanga chikagulidwe, Malawi ovutika apindule. Kaya tikumvana kaya pamenepo, ndene mafuna ndiyankhule chonchi. IMCP mosogozedwa ndi Achakwera, mosogozedwa ndi Vitumbiko Mumba, a Richard Chimwendo Banda ati Secretary General, ino akunkuyu a Jesse Kabwira, uyu osamva mafuta mutu wache waching'alang'alayi Sonda, ndi timu yanu nonse amene no mukumayima ndi kumatuma anthu kunena kuti no zinyoza ni boma la Professor Arthur Peter Mutharika, zinena ni zoyipa za APM, zinena ni zoyipa za DPP. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti
DPP pa myezi iwiri mafuta alipena paliponse agali moto. DPP pa myezi iwiri zinthu zasiya kukwera chimene adikirira Malawi nkuti aziyambe kudziona zikusika. Pa myezi iwiri mulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika Amalawi tikunena pano kwa chamu akugula fertilizer pa mtengo wa 10,000 uja Malawi amene amalephera kuti akamugule ali pa 175,000 matumba awiri ya Malawi patikizapo ya njinga ndi zina zoterozo timagula 400,000 lero matumba awiri ndi ya njinga sifika ngakhale 30,000 mulamuliro watate mwini masomphenya mwini chikondi pa dziko lake Profesa Arthur Peter Mutharika. Pa myezi iwiri imene munakuti nosipana chitika china chilichonse Amalawi ngakhale zonsezi zikanaka kuti zizikuchitika. Uthenga ndikukuza lino MCP ife chimene tachiona tachosedwa mu ukapolo, tavulidwa ukapolo, tavekedwanso ifeyo. Kuwina kwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipambano ndi chitukuko paokha. Ndibwereze kungobwera kwa APM ndikunena kuti no ndifuna ndikupulumusheni andi chimene amanena ndifuna ndizakupulumusheni watipulumusa chitukuko choyambirira. Ndifuna fertilizer zakhale pa mtengo wabwino Amalawi msamazavutike dziko lino anthu asazadyeso chiteje chimanga tikuchiona chikugawidwa pena paliponse. A vice president Jenny Asa achiwiri kwa president kwa vice president kapena kuti wachiwiri kwa wachiwiri wa president Enoch Chihana nawo sapita mbalira kutipula kugawa chimanga kwa anthu ovutika. Nduna sisi kugona usana ndi usiku kutandizira kuti dziko lino litakonzedwaso kuyesetsa kuyika mabo kusekera za uchitsiru masanzo amene munasiya mboma limene. Ndimaona Jesse Kabwira analemba pa samba lao la mchezo pa Facebook kunena kuti mwembekezere kuti kuchosedwa anthu okwana 11,000 mboma. Aziwa bwanji nkhani ndionena kuti anthu amene akunenedwawo ndi anthu amene amangolembedwa kumangotenga nkhuse zawo, kumangotenga zipkawo zibwenzi zawo, kumatenga machurchment yawo, anthu osadziwika bwino kumango aunjika kumangoononga chuma cha dziko lino. So they know kuti na anthu awa amene timangoalemba without protocol yeni ya boma achosedwa ntchito. Ndimafuna ntero kunena kuti no achosedwa ndi because with Professor Arthur Peter Mutharika ndi onse amene akugwira naye ntchito savomera kupitiliza kugwira ntchito ndi avivivi ononga awa. Ndimafuna ndiwauze a chief secretary Honorable Said, ndimafuna ndikuuze ni olemekezeka kuti kwangwanyulani ku Capitol Hill ko kwangwanyulani ma office osiyana ku Waterboard, ku Escom, ku MRA, ku Makra, ku immigration pena pali ponse kwangwanyulani poti panalo wa Chilombo ku judiciary ku pena pali ponse ku police ku ame pati mu sese zikoli zinunkhira Malawi alimve kukoma. Ndimafuna ndiyankhule chonse mmawa uno ndipemphe ku chipani chathu chokoma, chipani cha Democratic Progressive Party, chonde nduna zathu, chonde anthu amene mumamuyandikira president kwambiri musaiwale kumene tachokera. Ndibwereze uthenga uwu andituma ndi mafumu, uthenga uwu andituma ndi a business, uthenga uwu andituma ndi anthu achipani, makadeti, anthu ochikonda chipani, kuti chonde amene mwayikidwa m'maudindo, amene muli kusogoloku musapondereze ena, musayipise mayina ena, musazitenge kuti ayi pamene pa ikanipo ni mulongo wanga, ikanipo ni mpwanga, ikanipo ni chibwezi changa, ikanipo ni akuti uja msamtenge.
Nimafuna ndiwauza president kunena kuti pali anthu ena bwana amene mukwadziwa mene agwirira ntchito ku chipani, mene agwirira ntchito kulimbana ndi Malawi Congress Party. Musachita kufunsa munthu kuti uyu bwanji bwana, chifukwa nthawi zambiri anyamata anu kunjaku, makadeti kunjaku, mafumu kunjaku, anthu a business amene analonga zindalama zawo zochuluka kunena kuti tilimbane pamodzi ngati Nyerere kuchosa boma la Nkhanza lija, akudandaula kwambiri. Yes, we know your excellency sir, kunena kuti nthawi idakali, mwangoyamba kumene, zangoyambika kumene, koma Malawi pena akumakhala ndi mafunso kuona munthu amene sanayimepo ngakhale pa msonkhano, munthu sanapitepo ngakhale ku nsewu, munthu sanatulusapo ngakhale mawu olimbana ndi boma la Peter lija, munthu sanamvapo kupweteka kunaliye sitima kujiwa, chimenenso pena chikuwawa kwambiri. Kagulu kena ka anthu amene ndawaona amene mayina awo akumamveka kuti awayikidwa pakuti, ena inali gulu limene limakhala ndi anzathu aja ndikumapanga mapulani onena kuti kubwere bill la age limit bill, kubwere lamulo lonena kuti APM asayime. Lero lomwe ajayamba kumati seka ife ngati ine ndasekedwapo kuti mmanena kuti ife tupanga zola kwikati masewera ndale zoopsa kwambiri. Lero ife tapasidwa mpando inu mukungomwemwetana, inu muzikhalira yomwetayo. Zitimvekera bwanji zimenezi? Achinyamata, makadeti, achipani, zitimvekera bwanji zimenezi? Mafumu akamaona kuti amatha kutumiza mutolo kulitsa kuti iye aikoma tatamangirani pakuti mukaona akuti ajatu ali nkati mwa meeting kukonza kuti atalimbane paka na mkhazike pa APM. Ejimiti jati ifuna idusidwe ipangidwe pasi mu parliament. Koma tukuliza kuti kwabwera zigawenga za ku Rwanda kuno ati zilimbane ndi kuchosa mwe wa APM. Amalawi timatamanga paja ndi pano. Lero lino ena azika wapanga recommend ena mwa anthu amene amati APM asayime wakalamba, amene amati aitono nga chuma chathu chonse paka nalo tisauke, koma paka na APM asayime. Lero lino anthu amene ajawo azikakhala kuti ali ndizochita, ena amene amatamanga kuteteza president azikhala mzisiru. Kumbukirani tikudyera chenango limodzi, kumbukirani tikudzunzikira limodzi, kumbukirani tikudyesedwa limodzi tegasi, kumbukirani kunena kuti magazi ndi mabala komanso maunyolo amene tamangidwa nawe and again nthawi ya MCP zikupweteka kwambiri. Koma ndimafuna ndiyankhule uthengawo kwa inu nonse ma activist anzanga kunena kuti dekani musapupulumeya. Tili ndi president wanzeru kwambiri, tili ndi president tate, bambo, dadi amene amadziwa kusamala. Nonse amene mwamenya nkhondo pa ground, mmamenyera nkhondo dziko lanu. Let me repeat mawu a Mulungu from the book of kuchokera ku buku I don't know ndikumbukira. Mawu a Mulungu akunena kuti, yes, Miyambo chapter number 14 verse number 23 akunena kuti iye amene wagwira ntchito no matter what akuyeneka kuti adye pa ntchito imene wagwira, akuyeneka kuti apeze mphotho kapena kulandira pa ntchito imene agwira. Go to your Bible, musegule pa Miyambo chapter number 14 verse 23. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ma activist, makadeti, mafumu, anthu a business, chonde MCP isakunamizeni, isakupeteni, isakudyeni maganizo chifukwa zanu zikuchedwa. Remember, mafuta alipenda paliponse. Remember, kwachayamba kukwera mphamvu. Remember, katundu wasiya kukwera. Remember, chimanga panopo sichikudusa so pa 50,000. Remember kuti no APM ndi mdaliso wa mvula. Remember kunena kuti no boma
silinga pange china chilichonse within 2 months. Ndimafuna ndipemphe kwa inu nonse achipani, inu nonse ma political activist, inu nonse akuluakulu kaya nama business kaya ndi mafumu, kunena kuti tikhale nacho chikhulupiriro monga mmene tinali nacho pokavota. Andikusimikizireni kuti Malawi pokutapa chaka ndi myezi 6 muulamuliro wa tate adadi Professor Arthur Peter Mutharika, zinthu zichitika ndithu. Zigawenga zija zimangidwa zikaseva, zimene anadya azisanza achakwera ndi timu yawo amangidwa akaseva akapezeka olakwira lamulo, ndipo zimene ali nazo zimene anazipeza mukuphwanya malamulo alandidwa ndipo zigwira ntchito yotumikira Malawi. Pena paliponse pamene panachitika za uchitsiru zofuna kuononga dziko lino, lamulo ligwira ntchito. Ku judiciary za uchitsiru zomakondera zomapereka chigamulo chifukwa cha awa ndamene anandika pa mpando awa ndiotere zitha kumene kuja kukonzedwa kuduswa sache Malawi akhalanso Malawi. Ine ndi Mr. Game Changer, sindimachita mantha pakuyankhula. Mawanga omaliza, ine sindidzavomera ndi kukhala chete kuona nkhungumkuma zina, kuona nthata zina zikumuluma Professor Arthur Peter Mutharika, kuona nkhungumkuma nthata zina zikumuononga APM, kumuudza mabodza APM, kumunamiza APM, kumatenga zigawenga zake ndi kumazisiya kuti zizidya kusiya anthu amene analipa mtima kuthandiza APM mosayang'ana mbali kuti afike poti walipula dziko lino. Sitivomera zimenezi, sitivomera zimenezi. Ndikupemphera akuluakulu nonse achipani mutenge mtima wa anthu ena amene ukayimbira foni amayankha, ukalembera message amayankha, ukauza mavuto awo amayankha. Remember, ulendo ndi wa ku 2030 ndipo suzathera pa 2030 uzafuna uzapitirire. Ena ufuna kuti bwina azapange handover chinthu ichi muli pomwepa, ambiri simuyankha mafoni, ambiri simuyankha message, ambiri mukushikonda teya kumazimva kuti Malawi sakusungirani marekodi osazalitenga dziko ngati loputsa. Ambuye akudaliseni. Nduna zathu timakukondani kwambiri. Muuzeni APM chilungamo, mukumbuseni anthu amene adzunzika dziko lino, mukumbuseni anthu amene ataya chuma chawo dziko lino, mukumbuseni anthu amene mumagona nawo mapolisi mu achina Sulaiman, achina Chacha, inu magulu achina Navicha, magulu osiyana-siyana achina Chaponda, achina ndani, achina Gangata, inu achina Mwanamveka, ndani muli ndi mabero nonse. Phatikizapo ine, phatikizapo aja, ena fesi mabero oka koma kukhapidwa. Ambuye akudaliseni, chifukwa chikumbuso chimakhala chopambana ngati chili chabwino komanso ngati chisatiro. Kumwamba kukudaliseni, kukuyendereni zikomo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.